Está vuelto un tizón de hielo. La cámara andan por ahí, búscala, ¿ves? Mira esa guagua que está ahí, la de papi, la verde. Es una van, pero ya va casi tapada. No le queda mucho por taparse porque está cayendo bien fuerte la nieve. ¿Eh? Hola, Blanca. Dime. ¿Tú puedes llevar esta cámara para allá? Yo, right, yesterday the wedding was Liz, ve, princesa, mira. Tírate en la nieve, linda, ahí ve, que eso no es nada. Tírate ahí, cuando te pique frío sube volado. Tírala, tírala. Tírala ahí, carajo. Vamos a tirarla aquí. Min. La guagua de papi durará semanas y más semanas y va a sacarla porque va a estar difícil de sacarla de esa nieve. Mami. ¿Qué, linda? ¿Eh? Tírate, preciosa, ves, tírate, tírate, tírate. ¿Ves? Well, at least we cleaned some. This is a two-family house too, right? Same thing, we're all the same. I was surprised to find a house. It's the same basic design. Ay, si Jocelyn ha podido venir ahora, linda, le hago un video para que lo mande para allá. You know, I did the camera from the high school, but you can feel it. You can feel it in this house. Wow, pero está bien feo afuera. Dile que yo no me muevo de aquí para parte. ¿Quién va a caminar en la calle? No hay paso, linda, con toda esta nieve. Si quieren grabar, que vengan para acá. Que jugamos en la nieve aquí. Porque yo duré un ratico afuera y me frisé la mano y los pies y todo, no podía aguantar. Todo se me frizó. Bye, papi. ¿Se va? No. Este es mi otro carro. De lo que queda, ¿ves? Papi, dilo otra vez que ahora me está enseñando ahí. Daddy, say hi. Say hi, papi, please. Hi. Esa es su guagua que le... ¡Ay! Yo no tengo visibilidad aquí en la cámara tampoco. Oh my God. ¡Ay! Tengo los dedos duros. Okay. No, bye. Come on. Dile que yo quiero grabar la bebé. Y la bebé de Bella. Suban, suban ahí. Se jodió Edgar ahí. Póngase Edgar para que Nelly lo vea. Ah, tú estás muy frisada, tú no puedes bajar ya. Tú estás frisada, linda, quédate aquí. Jocelyn. Mama, ayúdame. Sigan ahí.
Jenny, que el frío le avisa a ustedes. Hasta que no aguanten. No, hopefully that's the stickers out. Who threw that? Okay. Who threw that? Lili. Ay, mamá. Esta gringa. Jenny, la antena, te veo. Hello, Edgar. Ya se lo agarré ahí, carajo. Ahí va. Ay, mamá. Ahí van, carajo. Edgar, hágale maldad ahí. Ay, coño. Ya se cayó. Ya se jodió, se ahogó ese. Ay, coño, ahora ni lo veo yo. Ustedes son fuertes que han durado tanto allá afuera, ¿eh? Min, quítate de ahí que te va a tapar la nieve, está cayendo mucha. No está cayendo tanto como ahorita. Oh, Jenny's so lucky. Get you. Surely come down the side. Me? Oh my God, el primer carro que pasa por aquí hoy. A las 3:00 de la tarde. Lisbeth, tira la nieve a Jasmine o a Edgar. Tírale, tírale. Tírale. Ahógalo. Jocelyn, ¿para quién es ese peñón, Oh my God. Papi trató de sacar la guagua. A ver si se podía ir a trabajar en la guagua, pero no pudo. Miren ahí cómo está. La verde y la blanca no tanto, pero la verde ya casi ni se ve. ¿Ya no puede más? ¿Es verdad, linda? Ya Jenny se rajó y subió, no aguantó el tiro. Jenny como tú. Vengan, vengan, que se van a enfermar. Jenny no le guerra. Oye, Jenny, que tú no eres de guerra, oye. Una cosa que tú... No, ay, santísimo. Shut the fuck up, no.